Haidi tini haino hai kaisa love story khanalainai o story no khanawi norok belai kheno dukhu nangjaknai norok khanawi naidi puilani simi paithak jora himdi khe ko kolok saya karwi kothoma dikio no thanglaisinai o story wngkha takuk saslangni story bo wngkha khwai ni borok bo bwrwi hamjakyawi eba kebo bai relationship tongyawi no college kasaka bini porimani college wngkha khwai ni DDMC college eba khe Dosoroth Dev Memorial College bo college life o tongphuruni simi no puila khoroksa bwrwi bai hamjaknani chengkha o bwrwi khe West Tripura ni haipano bini soi tongthai eba kami ni mung ang mention khlailia o bwrwi no bini puilani hamjakma eba khe first lover o takhuk jephru bo college first year poriwi tongo afro o bwrwi khe class 12 o poriwi tongo borok hamjaklaimani abo hai khlaino kaham ke 1 year wngkha khoroknwi no kaijakna kogroi kaham ke hamjaklai phaikya kuno asa kok banglaima eba walailaima rok borokni hamjakmung eba relationship o nukjakliya bwrwi bo class 12 pass wngkha chalakhe afro college second year wngkha bwrwi khe Agartala o porinani hinui Agartala o thangwi paikha bwrwi BBMC college haikaba Bir Bikram Memorial College bo admission nakha tai Lal Bahadur o nokbara tongwi porikha o takhuk bini bwrwi bai afro bo kaham keno borok hamjaklai kokrok salai tongo salchake bwrwi o takhukno sao phaidi chungbo buihai keno nok rogo sawi relaisinai nungbo nini nogo sawi naidi nini nokni borok rok ano chaja chajakno goda gosi no angbo ani nogo sawi nai hinui hinkhe bwrwi ni kokbai no o takhuk bini nogo saka o takhukni nokni borok rok bwrwi ni photo no nugui bo belai kheno chajaklaikha hamjaklaikha phia bwrwi khe bini nogo saliya haipano bini chela no ang nogo saka hinui tatal saka o kok o takhuk sawi manya tei o takhuk bini bwrwi ni kok jotono bebakno bo poito khlaio o takhuk bini nokni borok rok bai bini bwrwi no kokrok bo sarika o takhukni bachai songbo o bwrwi no hamjaklaimani belai kheno kulkwrwi tubui phunuk paidi waisa chwkmang hinui o takhuk no salaio o takhuk bini bwrwi no salcha haino waiklai tubuwi bini nogo ma phunuk paikha afro bini ma babo song tai bini dara bachai song jotono belai kheno chajaklaikha haite haite keno kisa jora lai thangka bwrwi puila o belai kheno kaham tongmani o takhuk bai kokrok sawi mang tongo kwbang hamjakma rok reo phiaba Agartala o bara tongwi twrwk bini tongmung change wngnani chengkha agini hai o takhuk bai kokrok sanani text rok khlainani nailiya kwbangma biji eba jora kwrwi mang phunugwi o takhukno tongkha salcha bini bwrwi ni WhatsApp status o bwrwi rok chela rok dol khlaiwi chuak nunglaijak nugui o takhuk chajakliya bo bini bwrwi no saka nung bagio omo hai khlaimani rokno nugyabla tabuk nung tamni mohai rok khlai ta nung di amtwi chuak rok tamni chela rok bai aba haike tongwi chuak rok nunglai hinui tamni hingke o takhuk rishi rok bo nangjakha phia bwrwi o takhuk no saka ani mare songbaisi khamka no khani jago biar kisama nungkha angtai nungliya hinui saka haipano o takhuk nugui tonggiya bini bwrwi Agartala o tongwi tamo khlai tong bini bwkhao salbrum no uanama hapjago chela rok bara o da tubuwi tonglai chalaida wngwi tong teibo da chuak rok nungwi hamya sitra samung rok khlailai tong o takhuk belai kheno bo dukhu nangjago bo salbrum no bini bwrwi no bujago abono twi waisa wisu borok mabo ma walailaio salchake o takhuk bini bwrwi no bujokmani buihai Agartala o tongphano chela rok bai ta tongdi ta berai di aro thangke bwrwi rok chela rok phaltus khabaio nung amo hai tangdi hinui ate rok hinui o takhuk bujogo bini bwrwi omo hai bujokjakmani bagwi jolijagwi hinkha asukse ano bisas khlaiya hinkhe ano yakari redi hinui o takhuk bini bwrwi ni okok no khwnawi dukhu nangjagwi saka tamni yakarna kok asuk nogo joto borok no sawi mankha ang lachima singjaknai haipano ang no bahai pogwi mannai afro bwrwi jolijagwi saphiro hinkhe ano gyan tabakdi hinui tei o kok sawi logi no o takhukni number no bo joto jagao block khlai reo aboni ulo o takhuk kwbangma jagao bo bai kok sanani try khlaikha haipano bwrwi bo bai kok saliya o takhuk mokol mukti klaiwi dukhu nangjagwi ma tongkha abo haike no 1 mas eba 1 month wngkha o takhuk mai twi kaham ke chawi manliya salchake o takhuk kabui bini bwrwi no wansugwi tongma jorao o bwrwi ni mare bono call khlai sahoro bini bwrwi scooty chalogwi accident wngwi GB hospital o klaijak hinui okok no khnawi o takhuk logi no GB hospital o thangkha
afro bo thangai khnawi kha chuak nungai scooty chalok thaniwo bini bwrui accident wngkha nei tei doctor rok saka thui rinani nangnai hinui bini bwruini thuini group wngkha B+. Hunkeo takhok bini thui eba blood no bo test khlaikha tei bo sawi mankha bini thui bo B+ no afurke o takhok bini bwrui no bo bini thui no rikha tei abo hai khlai no bini bwrui no bo sak hamriwui tei sawi tubukha sak hamani yagulo bini bwrui o takhok no nakar sanka ang nung bai kisa walai block khlaimani nungano nakari residi hinui hunke borok abo haike no tesa hamlai borok tax rok khlailai tonglaikha haite kono borok ni hamjakma 3 years wngkha o takhok ni bo afurke college rok paikha aboni ulo o takhok B.Ed khlainani hinui bo West Bengal wo admission nakha aboni ulo haino hai bini bwrui bona se call rok khlailia tax rok khlailia wngui thangka o takhok ni B.Ed exam rinani bagui bo West Bengal o thangnani nango bo thangnani sikang bini bwrui bai malai thangnani muchungjago tamni hunke borok malai laia belai no balokha 1 years hai wngui tongkha phiaba bo malainani hinui sana bagui call khlaimani call habliya switch off mangno sajakha aboni ulo bini bwrui ni mare no bo call khlai singka bobo bono o takhok no saka mare ni phone switch off mano angbo bobai malaya bobai contact wngui mani wngui tongkha nei hunko takhok malaya wino bo West Bengal o exam rinani bagui thangui ma paikha phiaba bo aro thangui sogui mani ulo bo kwbangma bar no bo try khlaikha bini bwrui bai kok sanani haipano phone switch off mangno bo mankha aboni bagui bo dukhu nangjagui asa kahamke poriwi bo manliya bo kahamke pori manya wino exam riwui kifili phaikha aboni ulo kwbangma bar no bo khos khobor nanani naikha phiaba kebo bono sawi manliya bini bwrui tamongkha biang thangka haite kheno 1 month wngui thangka saljakeo takhok Instagram thwngui tongmani jorao bini bwrui no alka chalabai kwnui photo bujak post khlaijak nugui rikha bo abono nugui a account no bo taisa habui tebo sinani naikha afro naiba kwbangma chalabai photo bulaijak kwnui tonglaimani rok nukha naite bo sawi mankha tei bujiwi mankha achala o bwrui bini hamjakma bwrui boyfriend hinui ulo bo aro SMS khlainani wansukha haipano bo teisa wansukpika ang oro SMS khlailia hinui aboni ulo bo try khlaiye bini bwrui parani borok rokni number nanani chesta khlaikha tei number bo mankha bo number nawi a borok no bini bwrui kok rok no singkha a borok bono bebak no sawi khna rikha bini bwrui chalabai thangui paikha nei agi college pori phuruni simino bara thancha chalabai tonglaijak phu nei o takhok no sawi khna rikha o kok rok no khnawi o takhok ni bwkha belai kheno sajagui dukhu nangjakha tamni hingkai o bwrui no takhok ni puilani hamjakma tei tamo khlaisinai o takhok pokna phano pogui manliya belai kheno bo dukhu nangjakha tamni hinba bini puilani hamjakma bwrui no pokna naiphano bo pogui manliya belai bini bwkha kosto mani ruwai mung mankha asuk jora tei no takhok ni kothoma o takhok ni kothoma eba love story belai kheno dukhu eba kharwai mungni kothoma o takhok ni kothoma hai kwbangma borok ni langmao bo wngui mano eba nini langmao bo wngui tongui mano tamni hunke baksa borok ni hamjak mankha nono hamjak tui no tei kaisa kwtal mankha ke nono pogui thangnai tei bobai thangui painai kaisa borokle nono bisas khlaiye jan pran riwui hamjagui tongo haipano bo nini hamjakmano bujiya phiaba omo hai khlaimani omo belai no chaya nung asakse hamjak sugui thangui mani hanke sikangno hamjagui mangala khini sawi rinani nango phia omo hai ke tatal hamjakma bai acting khlaiye keboni bwkhano thungmani kosto rimani chaya buini bwkhano ruwai mung rimani mukthang wngya imang snambui nuk rimani omoni slai sikangno ang hamjagya hinui samani omono chakogo omo hai ke kebo tatal hamjakma bai keboni bwkhano tathungdi omonani bwkhakte ang kok kcharnani muchungmani hunke bayap song norokle tamo kok kcharnani muchung norok bo comment khlai sadi tei tinini o kothoma norok khnawi chajagui tei khna tokjagui tongkhangke norok share khlainani tapokdi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।